isi turiko iraruhije, isi turiko irananiza, abenshi turaryama tunaniwe, abandi tukabyuka n'agahinda. Tarisisi Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Reka tubaramutse amahoro y'Imana kandi tubaha ikaze mwebwe inshuti no mu bakunzi muri kumurakurikirana ibiganiro cya kuri Tarisisi Hope Ministry TV. Tubashimire kandi ko n'umudahengesha kudukurikirana. Ni Prote turakingiwe sanzwe ndabategurira kino kiganiro kandi nka kibashikiriza igihe mba nifashishije na bamwe mu batumire nk'uko twabemereye twatumiye kugira ngo baze mubamenye batubwire ivyo bakora, hanyuma namwe muheze mu bibasangitse mubatera intege mubashigikire abana b'u Burundi bariko barakora na cyane ko muri kino kiganiro tubazanira abatumire abasanzwe bahimbaza bakatazira mu ndirimbo mpimbazamana arizo gospel. Je mutiramanya ni Prote turakingiwe ubwo mu ngite Mr. Poro, ivyo ntangorane birazwi twaravyemeje ntangorane nimwe. Nuko rero muri kino kiganiro cuno munsi nyuma ya kamera angarutse ndi kumwe na Emmanuel Graphic, ariko kandi imbere yanyu hano murabona ko ndi kumwe n'umutumire umutumire ashajije cyane aberewe kandamuhe kano kanya abaramutse abidondore. Ndazi ko yigeze guca muri zino nyubakwa cigiye kirekire, ariko nyuma y'igihe kirekire aragarutse kugira ngo abatari bamubonye kiriya gihe canke batamenye ibikorwa asanzwe akora nivyo tugiye kuganira ko uno munsi. Bernice Nikuze tukuramutse cyane. Ndabaramukije cyane amahoro y'Imana. Amen. Nitwa Nikuze Bernice. Yego. Ndi umuririmbyi. Yego. Ndi indirimbo zo guhimbaza Imana. Yego. Yego. Asante sana. Nuko mwamubonye ni Bernice Nikuze, niwe tuza guteramana muri kino kiganiro. Nyemerere ndakwakire nawe ari rya mbere ukurikiranye kino kiganiro canke winjiye kuri no televiziyo yacu, cukanda kuri subscribe kugira ngo wiyandikishe muri no muryango. Ariko kandi wowe warumaze kuyandikisha wabikoze uri umuntu wacu, turi kumwe muri no famille. Ico ukora andika muri commentaire wandika uti kaze Bernice. Mu gihugu cy'u Burundi tubize Bernice abakora umuziki wo muri Sekira, ariko no muri gospel naho turavize Bernice nawe akora umuziki wo muri gospel. Bernice the band usanzwe umwumva cyo muri ibyo ari indirimbo za profane. Ndamwumva. Uramwumva. Hajya niwe Bernice. Yego. Zatumye nawe nshaka kwita Bernice. Bernice, amakuru y'imisi rero meze neza. Igihe kirekire cyari cyaciye utatugendera muri Tarisisi Hope Ministry TV cyane. Igihe cyari cyaciye si gitoya, ariko no musigana nabanye namwe. Yego. Kandi ndabibashimira. Asante sana. Wari mu biki kwigihe kitari gito, wari mu duki, wari watwawe n'uduki? Bushize nari ngaha, nari naje kugiga mu kiganiro c'indirimbo nyene. Ama ngenda mvuze ko ari indirimbo shasha ngomba gukora. Ama iyo ndirimbo nayo yari yantwaye. Yego. Ariko nubwo bitarakunda kuja ku mugaragaro, ivyo nari ndimo. Mbo ariko waramaze kuyikora umwanya n'umwanya irashobora kuja habona. Ndamaze gukora audio. Okay. Ndaronka video. Audio niyo ntango ya video, ariko tuciye tugira ko kugira ukore video izosohoke hasabwa iki? Ni hahandi nyene hasabwa uburyo, hasabwa amafaranga. Razi ko navuze ko ngomba kuyikora byihuse, ariko kubera uburyo byarangoye. Ubu no burenda cabushakisha sindaburonka. Yego. Erega bariko baradukurikirana amafaranga barayafise. Biyabasabe erega bisako. Nibakoresha umwanya bayaza. Nego Bernice badushigikire pe babakoze. Turifuza gukora ibikorwa byiza ariko tukabura uburyo. Nivyo. Ariko kandi uriko aradukurikirana ashobora kuvuga ati ino mpano y'uno muririmbyi ntashobora kwishigikira, nubwo utaraducishiriza ko ngo bayumve, ariko ndisubire ko baza kumva ko ari impano vraiment
atari yo gukabakaba ari impano je ndabizi nico gituma hano sinza naho umuntu nzi ko agikabakabisha nza naho umuntu nzi yuko amaze kuba asobanutse muri bino bikorwa z'ivyarimwo mu bisanzwe nk'umuntu yovuga ati je Bernice reka ndafise 100 ndabize 50 ndamushigikira kore video y'iyo ndirimbo tuyibone vuba yo bigenza gute yo nyandikira ku nimero yanje ya telefone ndafise telefone nkoresha 69 664 680 mu kirundi wogerageza oya kabanyabujumbura ngo ikirundi sikirenga nk'abadukurikiranye batazi ngo ururimi rwaje mu bwato baraza gutahura iki kweri abantu benshi bamaze kubimenya vuga nde interpreta ntacu vuga mu gifaransa ndavuga mu kirundi 69 664 majana 664 majana 680 je kirundi vraiment kiba cari maditse mu mutwe nigizonafudika nuko kacugira ko wibutse ariko adukurikirana urubuga izi ndirimbo zawe zisanzwe ziri koko igihe wari hano waratubiye ko umaze gushira ku indirimbo hajya nizingahe hari ku indirimbo 4 hari indirimbo 4 wo gomba kuziraba yo kwandika gute kugira ashobore gukurikirana urubuga rwa Nikuze Bernice yandika Bernice Nikuze acabona indirimbo zanje nawe ubwo yo kwandika ndakomeje Bernice acabona indirimbo zanje sante sana nuko mu ndirimbo waririmbye iyo ndirimbo nakunze bangori mwiza y'Imana iyo ndirimbo urayibuka ariko ndayibuka yidishishiriza ko tukubiriza bariko baradukurikirana bagafashwa yego ntangora yeshirako uri mwiza mama ntawuhwanye nawe urukundo rwawe mana nirwo rukuranga uri mwiza mana ntawuhwanye nawe ibikorwa byawe mana nibyo bikuranga nagitera ifise tishiro igitero tu uri mwiza mana ntawuhwanye nawe urukundo rwawe nirwo rukuranga uri mwiza mana ntawuhwanye nawe ibikorwa byawe nibyo bikuranga uri mwiza mana ntawuhwanye nawe ibikorwa byawe mana nibyo bikuranga uri mwiza mana ntawuhwanye nawe urukundo rwawe mana nirwo rukuranga asante sana uri mwiza mana n'indirimbo nziza vraiment kandi abatari bake bagiye bayikunda nanje narayikunze no ndirimbo iyi ndirimbo yasohotse ryari cigiye kitari gito c'imyaka 2 yego iramaze imyaka 2 iri hanze irafise amasanamu yego yego ino ndirimbo nimba wibuka igihe wayikora nikiye kintu cakugoye kugira ngo uyitegure kugiza yishobora kucabona nagowe ni byinshi byangoye ni byinshi none iki gikorwa cyose kiba kigoye uri kuragikora nariko ndanayikora mu bihe bitoroshe nyene nta buryo nari mfise nizo nari ntanguriyeko yego rero amafaranga yarangoye yarangoye ariko hari abarinzi batari bake usanga bidoga ngo bahinyanyuzi bajya bita ba producer ngo babagoye ntibabahaye indirimbo kugihe
bari bayikenereye. Izo ngorane nazo zaragushitseko? Abijya byarabaye mugabo sinidoga cyane kuko naje ntamera nari ifise kuca mvango ce nkora iki gikorwa uwo mwanya ya wanashimara nazimpaye ndazimana igihe kini ntaranazikora na video. Yes. Ariko indirimbo imaze kuca ku rubuga rwa YouTube yakiriwe gute? Ugerageje kuraba ama commentaire abantu bagerageje kugira icyo bayivuzeko? Kubera nari nkiri mushasha abayakiriye barayakiriye, hari abayiravyo barayikunda barambwira n'ukuri komeza indirimbo nziza cyane kandi imbere ni heza kabisa. Kananje ndabwira nti komeza kandi imbere ni heza. Murakoze. Asante sana. Tugaruke rero urumva hareze imyaka 2 no ndirimbo igiye hanze. Inyuma y'imyaka 2 kandi niho yicaye ni Bernice Nikuze twabonye ko matumirwa mu bikorane ibi na biriya kuko ni hake ubona afishe ntubone ko Nikuze Bernice. Ibanga nirihe ko wizewe cyane muri kino gihe? Ni Imana nyene, ni Imana ni ibikora. Undi bwo je kubwiwanje nta kintu kimwe gihari no shobora. Ariko kubera Imana isanga byabaye. Ariko gituma baguhamagara cyane ko mbere nibatse yuko ari uko baba abibuka ico Imana yashize muri wewe. Naco kirimo. Uri ku rubuga ruriko rakora indirimbo, ndavuga abaririmbyi benshi ba gospel bariko barakora muri kino gihe. No munsi wewe wipfuza kuzomera nkandi abaririmbyi ubona uti uriya muririmbyi nanje ndagomba ko yo no gera hageze canke nkana harenga? Ni benshi hari abaririmbyi bazi kuririmba benshi. Ariko nka jewe icipfuzo canje ndifuza ko nogera aho ngira nyene nka jewe nyene. Imana ikampagurutsa nanje ahubwo abandi bakandabira ko nanje ati nanje ndashaka kumera nka Bernice. Ndabishaka. Nziza cyane na cyane ko ico umuntu yacitse yakimubako niba bisengera kandi bizokunda kuko nibindi byarakunze. Yes. Sante sana. Hari indirimbo yindi nigeze kumva uri korimba nyambaye itwangu iki banyavanginge isengo turimwo yesi turimwo nyambangigize gute sinzi iyi sireri urumva ko indirimbo genda zikurikirana cyane indirimbo zawe ashira zikurikirana kwebe nubwo ndumufana wa bose urumva ko naje ndumufana wawe shimane kumpera umugisha nibangiye yesi turimwo urayibuka no yibagira gute nayisi tugejeje iyi ndirimbo waririmbye kera birashika nyene ukazibagira oya ngo badazibuka situliko iraruhije isi tuliko irananiza abenshi turaryama tunaniwe abandi tukabyuka n'agahinda abandi tukirigwa n'umubabaro isi ndababwiye iraruhije iyi si turiko iraruhije iyi si turiko irananiza abenshi turaryama tunaniwe abandi tukabyuka n'agahinda abandi tukirigwa n'umubabaro iyi si ndababwiye iraruhije iyi si turimo kabisa. Indirimbo nayo ni indirimbo nziza mu ndirimbo usanzwe waraduteguriye. Iyi ni rafura irabizi ibitero. Yego dushaka igitero ca mbere. uragera hujyama ukaganya amarira gatemba ukababara ukagira agahinda mu mutima ariko wihangane bizohera uragera hujyama ukaganya amarira gatemba ukababara
ukagira agahinda mu mutima ariko wihangane bizohera. uragira agahinda mu mutima ariko wihangane nyene bizohera. Baheka hajya ngo nta mvura idahita nyene ngo n'izuba iyo ryatse haragera igihe rikazima. Aha wari wahiye agaca akantu k'akayaga kumva umeze neza. N'amajambo akomeye cyane ari muri ino ndirimbo iyi si turimwo canke turiko abayirimo n'abari indani muri yo. Tuba turacari hejuru tuyiriko yego ntituyirimwo turayihonyora mbe atsiko vese y'ishuri barikomeye igabesha banga iyi si turimwo kandi uri muri umenga ari indani muri yo. Ari indani twe tuyiriko aka kantu nako mukandika ahantu abantu b'Imana mukandika ahantu iyi si tuyiriko ntituyirimwo. Oya nukuri pasiteri wacu yatubwira ijambo yego ngo ibibazo umuntu n'ivyacamwo ariko si ivy'abamwe. Turabicamwo karengana ngo ntitubibamwe kubibamwo n'amakosa ariko turabicamwo tukabandanya tugenda hirya y'ibibazo ugahura n'ubundi buzima bwiza butarimo ibibazo cyane nyene ko niko Imana ikora. Zanze sana indirimbo iyi si turiko wayiyumviriye gute kumenga irimo amajambo aremereye kandi umenga nta vyinshi urabona kuri ino si? Hamaze kubona byinshi amaze kubona byinshi si byinshi cyane ariko ibyo bivanye n'imyaka mfise ibyo maze kubona vraiment birakwiranye cyangwa birarenze. Rero iyo ndirimbo nasanze yaje nyene numva noyiririmba. Hariho ukuntu nyene ushaka kuba uri mu buzima kweri ukabona ati nukuri ubuzima ndimo pe n'ubwinduru ego abanyene sanga hajemwe indirimbo sanga nayiririmba ntiyanangoye pe gukompoza. Ariko ushaka gukompoza indirimbo ukambega iki kintu ndabigenze mugabiyo ntiyangoye nuko yari matanya n'ubuzima ubona ubayemwo canke nubwo mbona mwabandi yego nyene ashobora buti isi turiko iraruhije. Ushobora kubona umuntu ku murango ariko aratwenga muri kumwe nk'utwo tuko turatera inkuru. Burya rero hagiye umuntu agiye kuryama mu ijoro niho ubuzima bwiwe abubona neza burazunguruka akibuka ubuzima bwiwe. We wiseguza amarira abandi biseguje umusego. Yesu Kristo bakarinda bariho benshi. Iyo ndirimbo abantu benshi bayirabe irimwo amajambo meza kandi ashobora gufasha imitima yabo cyane. Vraiment je nafashijwe kandi igihe cyose ngiye kuri YouTube channel yawe ntegerezwa kuva mfashijwe. Amen. Isi turiko iraruhije ariko kandi aho nyene ariko ngo hari abantu bayibaye ko neza ngo bahiri watangorane bafise. Ubayeho ku isi atangorane afise indi ngorane. Ingorane gusa nzisa ari igitero naririmbye ngo ntituyigira umugenzi y'isi. Erega isi iratwanga nubone isi mucuditse ukabona uri umugenzi w'isi urumva nyene ntuzojyame ngo usinzire. Yavuze ngo niyakosa ngo urakwegagura unyaroza kandi urabahijya ngo sinyoko. Oya sinyoko hatari sare biragoye nyene urumva isi hari ukuntu ushobora gukora ikintu gatoya ukamenga ngo yizera gato mugabo umaze kwinjira mu isi ukabona isi ngene imeze nta ciza na kimwe kiri ku isi. Isi heza kuguhenda eje kaguhinda yego iyo ni isi. Ariko ku rundi ruhande harabo tubona umenga barahiriwe kuri ino si ariko umwe yavuze ati burya inzu nazo zinyegeje byinshi. Dushobora kubona ku mutaga twenga ameze neza afise imodoka n'amazu ariko mwijoro akarara mu modoka afise etage. Bya bindi nakubwira nyene kubera iyi si indirimbo irimo ibintu byinshi byagutse kabisa. Ariko kandi ni muri ino si ushobora kurara ushonje ejo Imana ikaguhindurira ubuzima bwawe ikaguhindurira ubuzima yego byose bibaho byose birashoboka kubera Imana bivanye mugani ngene wenyine nawe witwara. Asante sana indirimbo nziza cane yese turimwo
ariko kandi nubwo turi muri nosi izi ndirimbo je naravyo no zikurikira ziranyije kabisa zirantwenze ngo naho turi muri nisi ngo hari Imana ari indirimbo bise ngo hari Imana ishoboye byose hari Imana izi byanje byose izi byawe byose Roma naho turi muri nosi nyene y'ingorane yo kubitika hari Imana hari Imana kuri Imana yacu ni nziza nukuri ndirimbo hari Imana ubu nayibuka nayo kumenya iri muri izi nyene washoboye gukora muri kino gihe wakoze muri urukurikirane yego nayibuka n'ukuri baceshirizeko hari Imana izi byanje byose hari Imana izi byawe byose hari Imana ishobora byose reka kurira hari Imana izi byawe byose reka kurira hanagura amarira yawe hari Imana izi byawe byose hanagura amarira yawe hari Imana ishobora byose ntabwo kano kahanagura amarira vraiment kano kararenze hanagura amarira yawe hari Imana izi byawe byose hanagura amarira yawe hari Imana ishobora byose nubwo ubona bimeze uku ntabwo ariko bizahora uyu munsi n'amarira ejo naho n'umunezero uyu munsi n'amarira ejo naho n'umunezero uyu munsi n'amarira menshi ejo naho n'umunezero uyu munsi n'amaganya menshi ejo naho n'umunezero amen aya mashina yawe hari Imana ishoboye byose hari Imana izi ibyanje byose iyo Mana nyene niyo Mana izi ibyawe byose cyane indirimbo nabayumviriye gute kwirimo amajambo nayo nyene atoroshe numva akomeye cyane indirimbo nukuri ndababwiza ukuri jewe sindi umunyabwenge cyane ndabona ukuri abantu bose bako madukurikirana jewe sindi umunyabwenge je ndi umuntu mutoya cyane gose ariko ibi bintu byose je nukuri n'Imana yonyene binkoresha nukuri niyo yonyene je sanga byabaye kandi je nababwiye nukuri nta nguvu nyinshi nshira mu gukompoza oya sanga byabaye nyene nkasanga yabaye indirimbo cyavuze izirarimbonye ngo niyo nyene niyo Mana niyo ibikora niyo ibigukoreye rero nta buhinga nta kiniki uri kurashiramo cyane saba Imana yo mwijuru iza n'umuntu ashobora kunshigikira ashigikire n'ukuri muri uru rugendo rwanje ashigikire zoba mukoze aya kanimero wagatanze ndizera neza yuko bakabonye ariko mu gusozera ikiganiro turatsaho kagaruka ko kugira ngo wibutse abazoka badusamiye hagati ino ndirimbo uratubwiye ko indirimbo nta bintu birebire Imana iraguha kuko abantu ngo bandika indirimbo gutandukanya hari uwandika uronka mu nzozi ari uyumvira akajaja muri studio banje no kwandika muri ubwo buryo butatu we uburyo ukoresha n'ubuhe nimba atari banga jewe shobora nk'ubu ndi ngaha ndashobora kumva indirimbo iki hama nkabifata nk'ibisanzwe je nkiro bifise gaca witahira gaca nitahira cyangwa nkabyirirwa nkuko kuba ndirimbo ngo numvise iyo ndirimbo umwanya nkumva byahetse ngiye kuryama rero
bya bindi byose kigaruka ya ndirimbo arasanga ndavuga ati indirimbo rero niyo nkaca ndayandika Imana itanga isabagire ego nawe iravuze ko yaguhaye birumvikana ariko kandi tukiraho nyene no munsi biravuga ko umuziki w'u Burundi cyane umuziki w'impimbazamanana wowe utari kuratera imbere cyane nawe niko bibona je ku ruhande rwanje niko ndabibona kuko izi ndirimbo turazikora n'ukuri nta nyungu ndende tuzikuramo inyungu ndende kandi nini nuko turirimba izi ndirimbo hama abakeneye kumva ubutumwa bakabwumva niyo nyungu ndende aha twebwe tuzohembwa n'ijuru ariko mu bindi bihugu tumaze gukurikirana amakuru atandukanye y'abaririmbyi ngo hari ukuntu hari amashirahamwe ashobora kwitanga agashigikira abaririmbyi ariko hano mu Burundi ngo iyo ntambwe iracari ndende niko bimeze iracari ndende kwera ariko ntitwakibagira gushimira amashirahamwe amwe twarabonye nka Primusic nubwo idaherutse kugaragara yarigeze gutegura amahiganwa isanzwe tegura yo kwamamaza ikinyobwa cabo nivyo ariko twabonye umuririmbyi wa gospel yitwa Destin ni we yashoboye gutahukana agashimwa n'ikibanza ca mbere nitwakibagira kandi gushimira canke gukeza Superbat nayo iherutse gutegura higanwa ubona ko ryatahukanye n'umuririmbyi w'umurundi yitwa Kiriku Akiri ariko kandi tugarutse muri gospel nkuze kubivuga umuririmbyikazi w'umurundi kazi yitwa Alvera Muhimbare yashoboye gutahukana ikibanza ca kabiri ku gashimwe k'imiliyoni 3 kubwawe ntumva yuko bigumye ko gospel yoti bikagira iyindi shusho mu Burundi biko biratsa ariko kandi nibaza ko n'abaririmbyi namwe bwanyu mukwiye kubishiramo uruhara iyo mu mbese hari competition mukitaba ntimugire ngo ivyo ni vy'abasani gusa kuko benshi babango yango nta muntu gwakejijwe ngo aja guhiganwa burya nibaza yuko ari kubitaho urukundi ni je nateguye agashimwe sinobahamagara ngo nimuze ndabahe nkora ikintu gituma munigana uza kusumva ingufu wundi akakatwara ariko hano abarimvye muri gospel muracafise bamwe ariko uko ari bamaze kubitahura hari bakivuga ngo bijya ngo bagiye kwifatanya n'abisi ngo sinoza guhiganwa muri ivyo nimba bahamagaye kira muririmbyi batatoranuye nibaza ko umuririmbyi wa gospel kuyandikisha akagaragaza impano yiwe imbere y'abakizwa n'abatarabakizwa nibaza gatangorane ziba zirimo bagibize mentalite cyangwa ivyiyumviro vy'uko banuriki abanda babwira bya abaririmba umuziki sinzi ngene no witanye imbaro w'isi abaririmba indirimbo mpimbazamanana jeni abantu baririmba umuziki w'isi nkuko basa abantu bose bavyita si bibi kuko nabo baratangiye impanuro ego ashaka kumva umuririmbyi kweri yaririmbye indirimbo kumva nukuri yavuze amajambo mazima kandi meza n'abaririmbyi nabo nyene twe turirimba indirimbo mpimbazamanana tweho urumva bisanzwe bizwi uko urinze uririmba indirimbo mpimbazamanana uraba amajambo y'ubuzima nyene niyo usohora rero je nibaza ko ataco byotwara kuko nabo nyene rega bose saba pagani bose saba pagani ujya aya nivyo aba yumva bimurongoye ko yokora twese urumva hitwoja muri gospel niko bimeze asante sana umuntu wese yubahirizwe cyakora no musi Bernice kugira ngo muziki wiwe utere imbere hoko gwiki ni kushigikira nyene kushigikira mama mukaja kwagwa rubuga rwanje nyene mukafasha ano musi rubuga rwawe rufise abantu bangana gute barukurikirana amaze kugira subscribe si benshi cyane herutse guharura mugabo nitwagaruka mu kiganiro tuzokora ibiharuro asante sana muce ku rubuga rwa Nikuze Bernice wandika Bernice Nikuze urabona zino ndirimbo zose yaririmbye hano ziriko uce
mushigikira mu gusonda kuri subscribe, hanyuma gere partage urungikira abandi nabo bafashwe na zino ndirimbo, ariko kandi muri commentaire uze guterera icyumviro, bibaye ngombwa ushiremo n'akanimero kawe araza gukabona, hanyuma muce muganira, nibwo muterera ukamushigikiza ibihumbi 10 canke 5 canke yarenga canke umuriyoni canke amajana, kandi nce nibwo muha imodoka ari mu baririnzi bakigenda n'amaguru ba gospel, ntiwobugize nabi maga ntubenka abana ngo ko ndaguha imodoka nawe urama ugasanga muri mpanda guhimza sibyo. Nuko Bernice mwanya wahariwe kino kiganiro ndabona uri kurarangira, mu gusozera nike kintu uri kurategurira abafana canke abakunzi b'igikorwa cawe muri zino mpera z'umwaka n'intango z'umwaka? Ikintu ndiko ndategura mfise ibikorwa byinshi, nivya biri nyene amafaranga aguma agorana. Navuze ko mfise indirimbo nakoze audio, ndiko ndondera uburyo bwo gukora video hama ndayishikirize abakunzi banje. Yego, asante sana. Bibutse ka kanimero tuce dusozera 69 39 664 634 680 680. Nuko niko rubuga niyo nimero musoze mukoresha kuri Rimikashi, niyo nyene kuri WhatsApp, yego kuri apel hose birikira-kora. Mu mpera z'umwaka canke mu ntango z'umwaka nibe bikorane canke ibiteramo watumiwemo tuzoze kukuraba ukuntu performing. Hari igikorane cyo ngaho ashobahita gose ndahibagiye gatoya mu Kamenge, yiko natumiwe mu Kamenge ari yaruguru kujya amatafari. Yego, hajya niho nzoba ndi dimashi niho nzoba ndi, kandi yarani hano nzoba naciye mu gatondo. Yego, asante sana. Narabonye uri kuraririmba abantu baranezerwa cane, uvyakira gute bijya navyo? bijya ni byiza cyane kuba utari kuratamba wirorera no kuri biratera n'intego umuririmbyi cyane, turabikunda n'ukuri. Nuko Bernice tugushimira ko witavye ubutumire bwacu no munsi. Murakoze cyane. Nizere ko ino ndirimbo niyaca habona uzoza ukatubwira ko yamaze gushika ku rubuga kugira ngo natwe tuyikurikirane. Asha nzoza pe. Tukwifurize kurangiza umwaka neza no gutangura neza umwaka mushasha. Namwe bibabeko. Amina. Ivyo muri ko murakora bize bigende neza gusumba uko mwabiteguye. Amen. Asante sana. Nuko tugushimire nawe wafasha akanya kawe ukadukurikirana. Ikiganiro cacu cy'uno munsi ni hano kirangiriye, ariko ibindi biganiro biracabandanya. Kuri mikoro ya mbere yari jewe nyene Protect turakingiwe, mikoro ya kabiri yari umutumire wacu Nikuze Bernice. Nawe turagushimiye kandi murakoze cyane. Turadushimiye Emmanuel Graphic nawe yadufashije mu gisata c'amasanamu. Namwe tuze dusure ture mu bindi biganiro bikurikira, naho ubutaha. Bye bye. Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.